Kanalımdan herkese merhaba. Bugün Bosch'un şu şekilde 18 voltluk 3 amperlik bir bataryası elimize ulaştı. Bosch'un dikey süpürgesinde kullanılan bir batarya. Pilleri çok zayıflamıştı. Kullanılan piller şu şekilde Samsung'un 30Q piliydi. Biz yine aynı pili içerisine yerleştirip müşterimizi yine bunu uzun süre kullanmasını sağlayacağız. İşçiliği çok fazla zor değil. Bazı ince noktaları var ama yapılmayacak bir şey değil. Sizin de bu şekilde zayıflayan bataryanız varsa benimle iletişime geçebilirsiniz. Şu şekilde yani 2,5 amper de takılabilir, 3 amper de takılabilir ama müşterimiz ısrarla 3 amper olmasını istedi. Bu şekilde yenilemiş olduk. Müşterimize hayırlı olsun.